Ni kedai Batisi TV. Bat pidang pet yaki kubor baman kesni. Balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Maulanong Kwar TSS Road Shillong. Ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shillong. Wan bantiet yaka kali Datsun ready go batamai. Kabas kem bat biddor. Kamet kebasa jongba Matthias Krim. Ubelong orang yelek kai apkul ba pau khmat ke jela Meghalaya bat hakajuk kepor kumukuch. La tep dan buram no hakalai terik urisau arhajar arpo. Hadian bu laklat no nakani keslapat thei hakashi terik urisau arhajar arpo. Haba paidin sa kajing emi lekai football jong ni orang bak. Ulayo alan pan mi khmat ya kajela Meghalaya haka sub junior football tournament kabalong haka jela Bihar house name kat kendai spa prapun rio. Bat ulajudan mentaru bat la kajong ka kenhun ya lekai jong jela ban yok khor yi khusnam per. Haka jing alinti jong u kumurang lekai football uba Matthias ulaju lekai nakalang sning football club Riat Samthia Sports Club ka Shillong Lajong Football Club naka Royal Waindo bat na kiwi kenhuni lekai football haka jela. Uba Matthias ula syakri ru kumu assistant coach yang kalangsning football club. House name Arhajar Rio hadin bulak syong tajno naka kami lekai football house name Arhajar San bat house name Arhajar Kendai. Ula long kumu coach yang ka Royal Waindo bat house name Arhajar Khatlai. Tat hadu pun daklat no nakni keslapat hai ula syakri kumu coach yang ka kenhuni lekai langsning football club. Halor ke jingklat no jongba Matthias Krim ka Batisi TV kelayo alat ru banyak berupa Freddy Harpran bulong sekretari jong langsning football club ubra penpawi jing sosi ke bakrau halor ke jingklat no jong ni orang bak mencuai la day kumplia jong langsning football club dia mencua kalong langsning sport club kan yo dia hadiah ke sekolah no langsning football club di la join po ka langsning football club house name Kandai Fuar di naduk Kandai Fuar haduk Kandai Penyo idon hapo kalangsning football club di hadin nang tupan di seli ilakai no sapo kau Waindo hagi Kandai Pupra nai Kandai di hadin nang tupat isiwan paibyang house name Arhajar Ar di hadu Arhajar San kumpliar di hadin pat nang tu kejingwan jong ipat di hapor bau senam Arhajar Rio di ngalaku seno ngai ka langsing football club DMI Iwan Kumu astan coach plus goalkeeper coach hirapan nga te ngedon lang hadu Arhajar Pra padi te hadin Arhajar Kendai pat ilalej no syaka Waindo kum goalkeeper astan goalkeeper coach hatu kapor habadon lang badarlong hapa Waindo te bailej mi gade hadu Arhajar Khatar tena Arhajar Khatar pat Iwan Pai no hau Arhajar Khatlai biang hadu mentai don sa pangiken mencuai ila kai hoi nak state Meghalaya ila represent ki sub junior ki junior te nanta ke senior team ke Santos Trophy te pat ki don ki tournament ki inter na ka SSA ngila represent ke inter district ka jing club no jing i kalau ngajing du nong om tang ka family jing i ne ke jing du nong ru ya ka club ya ka state ru nomor ba Datang mai pat uwe ngambaklau de wanjet lamare malam jet ubalapas yagi level 1 and 2 jong ka goalkeeper coach te ka jing klat no jong i kalau ngajing du sisya ka kraw ya yangi ka club kam tamru ya ka state mar
nagi goalkeeper coach kalau long ka dei ke jing ai jong play hi kalau makan saya kong peliaru de way te kamtam namar ba ka jingdu jong me peliaru kalong namar ba de tang mai hi ibala ban coach lang ki kenthairu te ko women menchua hapor ngam maklah por beku seba agos por bayalam ya ka women team de mi hi belong goalkeeper coach na menta kenthai te kalau ngejingdu umdai tangi ki sinrang ki kinarit ndai ya ki kenthairu kalau ngejingdu ka kraw bai klan no mi kisnyang namar menta ka jingklat ki jung i ladu sia namar balai ngidon tang mai i goalkeeper coach ibo pej umdai tang bai pej tangi ka senior team ipej nama kini Arsenal menta giladon suka baby league te nadu ki kena Southampton Sunsnam sapanggi goalkeeper baru khangi IT lot hai te nadu Southampton hadu senior ba in pei himerwai kamdai wasuk te ka jingklat jeng i kalau ngajing dunong sisia yangi ka team langsning ka mai sedang Southampton Prafunrio long ba i represent ya ka state subjunior ka degi Prafunrio mi ki klub ki belai ilakai teng mi kalau mencua ilakai suan nak lajong dia halpor ba ilakai na lajong kalau senam prapu kundai dia dinang tu prapu kundai dia isain pat siapa ka resem dia haus senam kundai puwe dia nadu kundai pu apat isupoi sangi dia dadap nangi ipoi sakwai siapa ka waindo dan waindo ipoi biang selang sini.